Kardom, lasi ajahak atum simi pulo lake AI si semar chot pu. AI pen AI kali a-difference ko-ansi difference ma simi dak atum chiniyam dak pu. Lasi itum a-brain simi kosonsi kam sulilo. Lapen AI simi kosonsi kam sulilo. Lahen simi itum nok chinidam dak hanyang nangton si simi. Lapen ke itum a-brain system ko-an doma, lapen ko-an a-part doma angton isi a-neuro a-science pen chenglok angton atum chiniyam lama. Lasi itum dak video le pangcheng pina. Of a human brain, one of hundreds of brains donated for medical research in the UK every year. It was just one plane, so I assumed that it was passing by as usual. Lasi first itum a-brain along chelam lote itum along ke, itum a-brain along, itum aphu along, atarlok along itum chelam te dak ke tinta part do itum along chebhag do. Lake kaduk itum simi kacharli along itum chini thailo po bon simi itum along kachinine atum simi itum dak chini ponnang lalo. Lasi itum along simi tinta brain part do lake kopilo itum dak chini ponnang de. Si survival brain. Laso reptilian brain abang ke di mane itum along a-brain along kosonsi itum along mane kereng unpo pu mane automatic di laso part angdeng lo itum along tinta part do. Lasi first part along lo abang ke. Lasi laso part along ke itum along la first part abang ke itum along kosonsi kereng nima. Itum along lason chethe chevang bom ta itum a-brain si kam suli. Athe mane itum chethe che-en simi itum along jakong che-en nangne, ja nangne mati di. Lahen simi itum along brain si kam suli bomlo. Lapen ke isi abang ke itum kereng nangji, koson kereng nangpo, itum kereng nangji, itum chethe che-en nangji mati di. Lapen isi abang ke itum heartbeat, lason ladak simi klup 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 dudum di, lahen simi itum heartbeat la ta isi a-brain, laso a-brain si itum kam suli laso part angdeng masi. Reptilians brain pu, laso part abang si itum along simi laso apot abang ke kam kesuli lahen ma heart rate bono lapen body temperature itum along phang-ok kangsam lahai kachini di lahen simi laso a-part angdeng si itum along kachini damlo, laso ahormu abang ke kam suli laso a-brain part angdeng abang ke. Ton simi dak theklongpo, labang ke isi reptilian brain pu part angdeng abang lo. Lapen ke ako isi ako itum second part dam limbic brain pu do, limbic system de, limbic brain abang ke, limbic brain pu do lasi isi itum limbic brain abang ke isi emotional break di, mane emotional control. Laso itum along ining oipik lo to ho, la jalo to ho te, laso apot control de hedi lahai hai simi laso part angdeng abang ke itum along kam sulilo, laso apotsi itum along en bomlo abang ke. Ining karong hani motivations to ho, yak ke kam klem to ho ma, non son video semar punon pen ke ajat jat science technologies, itum along arts to punon pen commerce kacharli dam, aru kachethak ason interest motivations kedo lahai an simi itum along laso brain system, limbic system along si itum along kam sulilo. Lapen isi abang ke itum along study memories, itum along ining arlo kematha itum lahai kachetene lahai an simi itum along kitap charli punon ya simi itum along memories kedo lahai an simi limbic system si dolo. Kemai la social behaviors adi itum along dak society along kedo dun behaviors koson ma lapen emena behaviors koson ma, yu lahai lapen ya kaphere to ho ma ining kedok to ho lahai an simi sob limbic system along si dolaplo laso brain angdeng abang ke. Lasi akam suli abang lalo si second part of brain a-part angdeng itum along kam suli. Itum along last lake, last part lo abang ke itum along a-brain abang ke lake neocortex pu, neocortex brain pusi pulo, neocortex a-brain abang itum along kam suli abang hedi. Cortex a-brain kam suli abang lake, kam suli nai abang lo pilo lake thinking brain lo. Itum kaike si non so matha bom to ho, lahai an simi kematha to ho, lapen decisions making to ho, lahai an simi sob itum along ladak si dolaplo. Cortex, neocortex a-brain angdeng masi itum dola dola dak pa itum chini ama, arlo simi akimi kimi ekdom ahormu kematha to ho, mane imaginations to lahai an simi dak si dolaplo. Lapen ke koson ko-an kethek ma lahai an simi sob adim si dolaplo. Itum along son logic to ho, planning to ho, creativity to ho, lahai an simi sob dak si dolaplo. Lasi itum along logic hedi mane logically angtum simi chinipo lapen logic, philosophy ke-en subject atum simi do tahai po ma kaprek kaprek itum en simi itum lake kacharli nangso itum life along simi kam sulilo. Athe mane itum along educations pu hedi, educations pu kedo ahormu atum an ke itum along ke itum logic ke chinivek nangji. Athe kopi pulo logic chinine ma ke, athe mane itum along logic ke lake kaduk itum simi chinilo itum along logic lake non son direct bisas on thipthe. Ajat ahormu simi itum along direct bisas on thipthe itum along kachini dam pen, mane kabuji dam pen, right informations kelong pen, lahai an simi itum along logical thinking mathapo. Mane laso ahormu ke lason son tahu. Lake lapu direct akati to hote itum along mathapo. Ante koson support kerenglo. So question itum along dokokpo. Ahokpet kachini dam hedi lason hasi itum along logical thinking. Lasi lasonsi hedi mane laso a-brain angdeng abang ke kam kasuli mane important theppi an abang lalo. Lahai an kam suli angdeng lo. Just itum along la weak lo pute hedi un-edet hedi. Planning to ho, creativity to ho, lahai an simi dak si kam sulilo. Non son itum along pine pina a-plan korilo, non son ekdom business kholipo, ma pu job simi prepare po, lahai planning itum korilo te so brain system si itum kam sulilo. Lake pilo te lake neocortex brain adim a-part pusi pulo han abang ke laso part si itum along kam kesulilo hai an sitame. Non ason creativity ajak kethek do, mane nang along sitame painting, art thek-olo tho, chess thek-olo tho, ma kaprek prek sitame kethek dopiklo tho, dance tho, lahai an sitame sok creativity sitame sok brain along si itum thinking fast kevang aphrang. Decisions making, language, lahai an sitame sok brain along si dolaplo. Non ason itum along kono ason si itum along decisions enpo. Non ason pu klemte mesen ma laho pu, pu klemte heno dai ma, ne lapusi dam-i, ma lapusi klem-i, jo lahai an sitame itum along decisions ke-en hedi. Lahai an decision ke-en sitame laso adim along si itum along dolaplo. Lapen ke isi abang ke itum along ke language, non ason itum along language kethek koson lo thek. Kaprek kaprek language itum koson thek-enlo, lahai an sitame sok brain si dolaplo itum along. Neocortex pu, itum sitame chibi melo, neocortex pu lake last brain of part three an itum along, mane tinta part an itum brain along. Laso brain abang ke lahai si kam suli. Tinta lake itum along summary chini ma, mane koson si itum along brain kesuli ma. First abang ke itum along koson si kereng ning ma, jat ning ma, sitame sok brain abang lo la first part abang ke. Lapen second abang mane itum along emotional, mane itum along ning asam to ma, ning keduk to ma, ning karong, hai ning jingsam, hai sok emotional hedi, laso hormone abang ke itum along second part along si ning thanpo lo, hala abang ke angton sitame screen along theklongpo. Lapen isi abang ke itum along ke lake thinking brain. Thinking brain abang ke last part along ne sitame thanlo, itum along language pen chenglok creativity to ho. Angton isi itum along mane kethek hormu an, laso brain abang ke itum along la last part along si dolo. Itum along brain part abang lalo, lapen ke itum along isi adulang ke prefrontal cortex pu decisions making hedi, la sitame so adim along si dolo lata. Itum a brain la part hedi la first, itum aphu aphrang along si so part abang ke dolo lake prefrontal cortex tame. Laso a neocortex pu, neocortex pu a brain under si laso neocortex pu a brain arlo si la prefrontal cortex tame dolo, so adim along sitame itum along thinking, decisions making lahai an sitame. Lasi first part along si dolo so brain abang ke. Lasi lalo isi abang ke lasi kaduk itum sitame ne mane amena survive inghan, amena jong chokchedetlo sitame, non ason chepakeng inghan sitame decision si enpo hedi, laso decisions ke-en apart angdeng sai dilo hai sitame non ason AI sitame semar chot nahom. Bang le than nangpu sitame example, ne nangpu sitame inta. So video ke AI si semar chot le pu sitame itum along koi me mo sitame ahokpet AI kali pu sitame lasi lahai an sitame so brain along si itum along kam suli lap tilo. So brain mane mane tang-un. Lasi mainly anta so ka brain kangtang sitame nyak ingduk ti. Ajak emotional sa ho lahai brain sitame hide ti, lasi itum along decisions making ajak sitame itum along chi-en nangpo. Example mathapo, ne sitame bike nampo pulo. Lasi so bike sitame ne namdetlo pulote so brain abang ke kosonlo. Isi abang ke itum along emotional brain abang si vangpo. Non ason instance dopamine hit, so lahai an sitame itum along longlap jakate daksi. Lasi non ason ne so bike namtanglo pulote dak enjoy piklo, mane ning arong piklo, ekdom jui dan nan ne ekdom ning arong piklo. Anke isi abang ke itum along thinking am thuplo, prefrontal cortex adim dam thulo pulote hala abang matha thupo. Kosonsi ne mane life along mane success unpo. Kosonsi ne laso apot pini unpo, koson ne patience, ne science ning hang-ulo, kosonsi ne science pen mane aphrang chedam unpo. Yo lahai an sitame dopo lapen kosonsi monit aphan help dunpo, lahai sitame prefrontal cortex along dolo. Bonsitame instantly jakate vangve, lake aphi si vangji itum along sitame. Lasi first abang ke lalo, lapen ke isi abang ke hala mane direct itum along dopamine si direct sitame itum along increase detpo, vangdetpo. Non ason biri mong, non hor kejun, lahai an sitame instance jakate si lake itum along dopamine sitame nangvangdetpo laso hormone abang ke. Lasi so dopamine jongsi kevang te ning arong piklo, pleasure hedi, lahai sitame long piklo monit atum hedi. Ekdom ning arong phak phak lepo, lahai lo jo. Lasi laso hormone abang ke ne, mane control, lahai decisions making, lahai chi-en te itum neocortex a brain angdeng ma itum along chepangtang han bor-ipik ning, lake discipline dopik ning, laso apot chepangtang ke. Ene thang ma bim itum un-e lake. Lasi itum along laso apot chepangtang te lo itum along discipline thepik nangji. Lapen itum along decisions ke-en hormone abang control thekpik nang, athe lake mo aphi aphi si vang. Athe mane hala itum along la lamlo pulote, laso dopamine hit jakate itum along ning karong, pleasure kelong, ekdom ning karong hedi, a feel he. Laso hormone abang jongsi komlo te laso decisions making automatically chevangpo, itum along chibujipo laso hormone abang ke. Lasi brain kam kasuli abang ke lason hedi, lasi jakate itum jongsi ning thi do ho ma jar sitame itum jakate pini nangne. Asap oso itum along break che-en pensi laso hormone abang ke itum along chevang thupo, lasi so adim along itum chini ponpo mane kosonsi itum along decision en nangji ma, jat nangji ma, life along koson success nangji ma, aphrang ason dun nangji ma, kopi apotsi itum along kitap charli nangji ma, lapen kitap charli ta itum along a meaning en nangji ma, lapen kopi aphan ma pu itum questions tame dolap daksi, lapen chinlap daksi. Lasi itum along brain apart angdeng abang lalo itum along dak pini chethan abang ke. Lasi kaduk itum sitame, itum along sitame understand ma bujipo pusi ning thelo, bonsitame so arlo itum chethan amte neuroscientist, mane neuroscience kecharli atum si lake chini ponpo, lapen laso hormone abang ke dingpik lang mane itum along chethan amte lasi a subject an, mane a course sitame doset nangkoklo lake. Lasi itum along arlo ko-an an itum along neuros itum ke-ong, lahai sitame topic, lahai itum along electrical charge, lahai sitame topic itum along brain alam chethan pite. Lake jut chin-elo, pen an sitame itum along apor endetpo lake. Lasi nangtum an seme la itum along main main part an chinipo pusi ning thelo. Lapen itum along mo future video seme itum chethan nang jongsi nangtum interest do pulote. Lasi pini video ba la-an helo, mo kaprek video itum chetong thu pame kanang, kardom.